Koktisalo 45 Kamalpurni bising khopjak Anando Bazaro kaisa hati panda songchajakha TWF ni chaitokmung bai. O salni panda khlaijakmani wngkha phainai talo MP ni Lok Sabha election wngno thangwi tongo. Aro Maharani Kriti Singh Debbarmano vote kwbang khe manriwi kwplai khlaina bagwino o panda. O salni panda phai manjakha 45 Kamalpurni borom gwnang Topon Debbarma, borom gwnang GS Debbarma, Roton Debbarma tei TWF ni leaders rok. Chwng bacha rwui kwplai khlainai Delhi o rihokana bwle Tiprasani bagwi kok sanai hwnwi. Phiyaba parliament o habwi jottono siring siring thulaijak. Kebo phano Tiprasani bagwi kok saya. Bini bagwino chini Maharaj nugwino, aborokno nugwino uansukha parliament o thangwi jate thuyawi Tiprasani bagwi parliament o table bukhuk bai chirikhogwi Tiprasani manthai soktaino rwna ongthok hwnwi khorang tisanai borok bini bai Maharani Kirti Devi Singh Debbarmano chongwi Delhi o rwihorna bagwi nai bo tini bini bai no ma bwsa rwkha. Abo chini bagwi chikon kok ya, chwng Tiprasani bagwi kotor kok se. Tangwi hinmale chini raja rok, chini khud Maharaja je present ni Maharaja Pradyot Kishore Manikya Bahadur Debbarma, kunu dino ADC o bachanani kok ya. Tamni bagwi ma bacha, nini ani bagwi ma bachao. Nini ani bagwi khorang tisanani hwnwi ma bacha sio chini Maharaj. Bini pore bo Bidhan Sabha Assembly o Tiprasarokni khusi khlaina bagwi Assembly o Tripura Bidhan Sabha o kebono bini poribarni borok bacha rwya. Tiprasarokno jottono sujuk rwkha, jotto area ni. Kebo ba jitikha, kebo ba jitiya. Je jitinai rok, norok nukkhna 2023 ni Assembly o bahai khe table saka saka kawi chini Greater Tipraland ni chini manthai soktaino bahai khe awaj tisakha, bahai khe Assembly o urpati phunuk. Nong nukha na social media ni through abo kom kok ya. Kwbangma borok sao norokni agreement o Greater Tipraland ni kok swijak ya. Tini chwng joto norokno khulumwi saka hwnkhe social media ni through, norokni through no o kok tirlaiwi sawui nai. Actually, je o kagoj je phunukjakmani, o kagoj no bwswk kasojak khana kebo sawi de ma? Delhi o koibar thanglai khana, koi dol thanglai khana o kagoj no kasona bagwi. Norokni manthai soktai, chini manthai soktai no kasona bagwi koita songothon ni borok, songothon kaisa ni borok bwswk thangwi birod khlai khana. O agreement ni 5 minute ni sakang se Mukhyamantri Manik Saha no bo phunukjago. Aphuru bwswk birod khlai khana. Borokno sao, chini Bharat ni Home Minister Amit Shah ji, norok lasi sidi, lasina swrwng sidi, norok jodi mukti joddha borok jodi norokno jaga riya, Babudar jodi khuloi riya hwnkhe norokni dhormo no phano norok rokha khlai maya mung, norok lasinani sikai sidi, abo hai khe hwnjakha hwnwi se khwnao kaisa. Tabuk je chini symbol no twiwi je mwnwinai rok, bwskangni salo se norok nuknai. Symbol kuno matter ya. Matter khe o symbol bai bachanai borok. O borok ki soi soi chini bagwi kok sai manai? Delhi o thangwi awaj tisa manai? Abo se chwng uansukni dorkar. Norok thangnai Bidhan Sabha rogo bo nukha na, chini Maharani Kirti Devi Singh Debbarma bo Bidhan Sabha bo kwbangma jagao camping khlaijak. Bini speaking power rok bo norok nukha na, bini kok sama, bini bebohar rok bo nukha na. Bwswk borokno respect rwui, bwswk borokno Kha bwcharwi kok sanani rwng, borokno bahai khe loge twiwi Tiprasarokni bagwi kok sa, abono. Thani bes, bes hwnkhe bes no khe sibu paiya na. Chwng bo bes bo kanjak hai se tabuk. Ekota khaimaliya o sibu rok sono. Chwng bo pura ekdom bes bo kanjak no. Tabuk jesuk phano swngwi naithok. O chini Tiprasani bisingo je sibu tongnai rok. Jesuk phano chini sabo bis kali hai si. Bubagra sono bes, bes bo yaphari bagya. Aboni bagwi kono kirijaknai kwrwi. Tabuk kok khai mosi. Bui kwbangma sai tongo, Tipra Mothani khe to anarosi. Tangwi anarosi bai bachaya ba, bodo bugra bai bachakha. Ang sana muchungma khe mose, je parliament o thangwi kok sanai, bodo bubar bo kok saya, anaros bo kok saya. Kok sanai sabo sanai ba, borok si sanai ble, borok ya diba, bodo bubar aro kok saya, anaros bo kok saya. Hingke chini naharmung khe mose, anarosi phano wngthun, bodo bubarni phano wngthun, je chini Tiprasani bagwi lama kasuya, chini Tiprasani hamkrai nainai, chwng bonono rohornai hinwi chwng joto salaikha, bubagra salaikha. Chini Tipra Motha bo kwbangma neta kaham kaham tongo. Hai phano rajani bosongni je rajani thwi rok hai Tiprasano hamjaknai kebo kwrwi hai si. Aboni bagwino bubagra uansukha, jesebang thangthun ang ani bosongni borokno ang swnamnai, tamo bagwi swnamnai, aboni bisingno bo karon tongo. Tamo bo chwng bono podo bubani wngwi phano chwng bono vote rwui chwng bono MP swnamwi rikha. Bo ah jaga thangwi jodi chini Tiprasani kok saya hwnkhe, tabuk je chwng agreement khaimani, o agreement implement khaitani, bo jodi lama kasukha khe, aphuru khe tamo khaima, bo bini bai ble, bini baino bo jeske phano kok khnarwi mano. Bai nwng yakardi hwnkhe bo ma yakarnai. Abo hai, kintu chwng Tiprasano hamya hwnma kok ya, chini bisingo hwnkhe, pod mantha hwnkhe, abo post kwbang kwbang mantha hwnkhe, chini Tiprasani bwkhao hwnkhe, kisa ta hwnani bwkha somoi thangnai si. Cherma hwnkhe, sopong sopong cherma hwnkhe, aroni tei bwsano muchungya. Bwsano muchungya. Aboni bagwino bubagra uansukha, mo jorao chwng ekmatro jesa khe phano chini bagwi kok sanai, chini bagwi lama kasuya, abo hai borokno bo swnam khainai. Tabuk chini daityo tamo, chini kortobo tamo, tini ro je phainai rokno, chini TWF ni joto chini bubagra, bubagra je hamjaknai borokno ang sana muchungo. Chini samung khe mono, tabuk kwbangma borok chwng si tini ro tongo, chwng leader chwng sai mano, chwng podo bubaro chwng vote rina kwlaio. Kwbangma tamo wngnai, vote rina thangphuru khe tamo wngnai, anaros biyang, anaros biyang hinwi rutuk lainai. Aswk satungo line bwsai tongmani, baksa nukya ble na, aini ai tamni chikring mikring ma, baksa aini chai khe sini waisi. Waisa waisa amtwi wnglai, biko dabra song wngnai ta, biko, biko, biko anaros maliya kha, ai jes aphang si twi nai, pet khe singa phainai borok. Tabuk chwng borokno mor ma bujinai, chwng tabuk lama ayang ayang thanani jora ya. Tabuk chini mo jora hwnkhe bo gari o kaui chwng Tiprasa rok manthai manwi man. Tabuk romni mo lama, mo lama yang sura thangkhe Kamalpur sogwi nai, yang ni thangkhe Khowai sogwi nai. Kintu chwng lama saiman tongo do. Kebono saiman tongphano chwng khe biyang ni sogwi nai, chwng thanani khe Kamalpur o. Lama khe thanai waisa Khowai lama thangsinai. Bo tei kundin o Kamalpur sogwi sino. So sogwi sino, bo tei kundin sogwi ya. Chini Tiprasa rokni bo system matwino. Je jaga o Delhi je sorkar tongmani, o sorkar no khlai ya, tei kubuni sorkar abono se khlai lai tongo. Gai, jibono chini manthaino chwng khe ma mano sini ba, kundino maya. Aswk bosor nai di chini Tripura o, Delhi o hwnkhe Congress, chwng yang o Tripura o hwnkhe CPM. Kintu Delhi o hwnkhe khapi laijak to CPM bai Congress. Borok hwnkhe asa kwtha laijak, kwbak laijak. Yang hwnkhe CPM bai Congress bulaio, tanglaio, thwilaio, jelo chalaio. Amo hai tongo. Aboni bagwino chwng aswk bosor chwng rajniti khai tong phano chwng mungsa thaisa maliya hai se. Khoroksa khoroksa chakri mankha. Abo bai to chwng Tiprasa dopha 14 lakh borok mwthangjaya phena. Je nokni borok chakri mannai, bini nokni borok se thangnai. Abo ya diba, tabuk bubagra naima hinkhe 14 lakh Tiprasano bahai khe ek loge mwthangnani bini naharmung khe abo se. Hingke je naharmung abo to kubui wngwi tongo. Nukha nok lai thanai o je agreement wngkha, o agreement o je chwng je san tongmani bebak no tongo hai se. Hani phan tongo, political ni phan tongo, rang ni phan tongo. Chwng hani phan buisono hino. Are hani phan ba ADC o almost no tong tongo, ageno hote tongwi tongo. Te tamo hani phan? Ang sana muchungo. Tabuk chini ADC area mang, ONGC rok bung tham sar tham, tham sar tham per phaio. Chwng rang khoksa ma mang maya. Abo rang sab man, state government mano. Chwng aswk chini nana dabra song huk chai tongmani, 100 bosor, 200 bosor huk chai tongo. Chwng mo hukno, "Hey, babu, mo nini mungwi," hinwi chwng bagwi de rima, bagwi de rima, kun dino maya. Tabuk je agreement khaima jaga khai, o hani power tongo chini, chini bwsarokno chwng, chini bwsarokno chwng tabuk swk jorao chwng 1 ghonta jaga bagwi rimaya. Bak man chwng, bak maya, agi dabra songni je tongmani, o yang khe o dokhin glani o kwthang no, o pub glani kwthasa, aswk no je tongmani abo tei bari liya, aswk aswk tongkha. Chini ADC busuk tor sajaman, 10,000 borgo kilometer ni bisingo 7,000 borgo kilometer wngo chini ADC. Chwng Tiprasa rok tong tongmani khe matro 1,500 borgo kilometer se chwng tongwi tongo. Tei bad baki area hwnkhe bolong tong phano chini phan kwrwi forest reserve abo jotono state government ni under o no. Tabuk hwnkhe chini mo agreement o joto o je phan, je hani phan phai khai chwng kaisa kaisa borokno 15 kani 20 kani khe pata bak mano no aphuru. 15 kani 20 kani khai borok thugo si baknai abo 7,000, 7,000 borgo kilometer abo busuk tor sai ma abo wansuk si mai hai si. Bui turung hisab jaga se pasa thimui si songwi ya bo amo hai rok. Kintu abono bubagra nai tongo. Tabuk rangni phan. Chwng tabuk tamkhani ADC o tong tongnai. ADC o Tipra Motha sorkar achukjak thik no. Hai phano kuno samung khaimaya. Kaisa borok rugi bo sori naijakna bagwi dorba sori mase chini ADC haphang rok thik moto bongno rang rimaya. Chwng bikha ma pio. Wng thani state government ni thani. Kintu tabuk je chini mo agreement hwnkhe, chwng tei direct chwng state government no sanangya, chwng ADC no hoite bo project khaiwi, chwng direct central government no rohormano, central government no hoite se direct purok saka hapai sila hai chini ADC o. Hwnkhe bubagra tam khai tong nukha bwlai norok, je mo ha jora o kwbangma je sibuk, sibuk, chini Tiprasa ni bisingo je sibuk rok, chini lama no kasuk nai tongo. Hwnkhe chwng bono mono ma sanai, chwng tini je phaijak rok, chwng jotono ma buji rinai, bwrwi rok bwrwi rok dol no, waisa lai phuru, cha nung lai phuru, sisi kholai phuru, samsa kholai phuru, ma sanai, taklai hwnkhe, taklai. Jaka tei bo thaio khaijak abo. Tini kaisa hati panda, 45 Kamalpur ni Anando Bazar o. Tini mo hati panda ni main reason khe mono je tabuk bwskangni election o nok saimano je MP election wngna thangwi tongo. O election o chini Tiprasa ni bisingo no kwbangma sibuk achaijak. Chini lama kasuna bagwi ba chwngno sukna bagwi. Hingkhe aboni twi no tini chwng kaisa tamhinani awareness program je amo hai sibuk rok jesmano sukna naithun chwng sukjakya. Bubagra chwngno bes bo kanwi rohorjak. Chwng sibuk sukphano chwng sago tei bis kaya. Abo hai kheno tinini je mo hati panda o je phainai je Lok Sabha ni o election o bahai khe chini je MP bachanai chini Maharani Kirti Singh Debbarma no joto ni sai sara Tripura ni joto ni sai kwbang vote bai kwplai khlai riman. Abono je chwng koklam chaplaikha. Tinini mo panda songchanai wngkha chini mwchang chini 45 Kamalpur ni chini borok gwnang Topon, tei chini borok gwnang Biraj, Bochon, tei chini TWF ni leaders rok, bokni saichungmung bai no mo bazar soba khlaijakha. Tini ro phai je saimankha je tabuk bongni mo general area phano bubagra no hamjak thani bong general area ni borok, mane 1 inchi phano buini sai tola tongya phasi. Amsuk khe bongni borok hamjak, aswk khe bubagra no logi rijak. Kintu baksa baksa general area o nugo je saka saka simi bubagra no hamjagwi phunugo. Hingkhe kintu iro phai nukha je ekdom mane kubui kubui no bubagra ni bagwi borok thwi bo ri mano, thangwi bo mano, jespan khlai mano hai se. Amo hai nukha. Bongno phai kok salai abono sai mankha je bongni 45 Kamalpur hoite khe kuno doubt kwrwi 100 ni bisingo 100% no borok chini Kirti Singh, Maharani Kirti Singh Debbarma no borok vote riwi bongni jaga ni hoite khe borok kwbang margin bai kwplai khe rohornai. Acha, a bisingo tabuk baksa borok sawi tongo, baki neta, baki montri mankha, montri manmani satisfied wngya, resignation o hai hinwi kwbangma borok sawi tongo. Tei nini phaising tei bo bahai uansukmung rok tong, norok ki baki neta da hinjagwi tong tabuk? Naidi, social media to social media ni kok sao do. Actually, genuine ang party ni wngwi saya, ang jodi ani personal opinion hinkhe, tabuk je chini borok gwnang sao Animesh no je department ni mani, ani personal view ta, ang party ni wngwi saya, kintu ang le chajak liya hai se. Tamo khe chajak liya karon hinkhe, kaisa plane chaloknai borokno jodi nwng auto chalokdi hinya pharima hai khlaijago ang hai ta. Bo plane se chalogwi mano. Plane chalokmani borok se nwng auto chalokdi hino yapharima hai abo hinjago. Kintu ani personal hinkhe ang khai chajak liya hai se. Hingke tabuk chini high level party ni decision to abo tamo wngnai chwng saimaya. Abo thinango hoito ba election, tamo hinani MP election ni pore phano change wngwi mano, wngwi mano. Kintu je wngmani, kintu ani personal opinion hingke ang chajakliya. Kaisa pilot no auto driver khaidi hinwi yapharima hai, amtwi hai department yapharijak hinwi ang khe uansugo ta, ani bektigoto torof theke khe. Aswk. Hambai. Hambai.